La République En Marche renonce à la bataille des municipales en Corse. Pas d'investiture pour les candidats, ni même de soutien officiel. C'est la position qu'a décidé d'adopter la Commission nationale d'investiture du parti réunie à Paris mercredi. Une réunion à laquelle ont participé 4 des 6 élus de l'Assemblée de Corse affiliés à la République En Marche. Nous sommes allés avec quelques élus, dont François Hollande, Marie-Hélène Padovani et Tony Poli à Paris, pour exposer notre position, une position d'ailleurs qui était partagée par l'ensemble des élus du groupe Andra Perdomal. C'est de dire aujourd'hui qu'à partir du moment où d'ailleurs la question ne se posait pas, puisque personne n'avait fait acte concernant une demande d'investiture ou de soutien, nous avons défendu cette position parce qu'elle nous paraissait en tout cas la plus logique par rapport à la situation politique insulaire. Depuis son lancement en avril 2016, le parti présidentiel s'était pourtant positionné sur tous les scrutins qui s'étaient déroulés en Corse. Mais selon cette responsable de La République En Marche qui avait soutenu Jean-André Minigogne quelques semaines en arrière, la particularité des élections municipales justifie finalement cette mise en retrait du parti. Nous avons des marcheurs qui sont sur plusieurs listes. Il y a plusieurs candidats qui pourraient représenter nos valeurs et l'idée, ça a été de ne pas créer un clivage sur des municipales qui sont compliquées pour tous les mouvements et d'autant plus pour un mouvement qui est jeune comme le nôtre, avec des personnes de la société civile qui s'investissent pour la première fois. Et donc, on a préféré laisser chacun s'engager avec le candidat qui trouvait le meilleur pour sa ville, tant que cette liste représentait des valeurs de progressisme et d'humanisme. En Corse, cette absence de La République En Marche au municipal s'ajoute à celle du Rassemblement National, deux partis principales forces politiques au niveau national, mais qui peinent à trouver des leaders en Corse.